Caithfí daoine agus an réaltas muoinú ar bailach difriúil chun déal leis an tine seo, mar níl an bailach a bhfuil siad ag déal leis inis i gcobar. Bhí sé gcónaí ag gheimhre agus ag daoine. Bhí dúilmór aici an ainmhíthe agus páiste. Bhí siarús agus cróga agus leidir ach bhí tine orthaí. Nula an taine mheabhairshla agus bhí sé níos mó costal dearfar na cáilcéithre agam agus mar cara is fearr agus bhí sé fiche seacht nuair fuair sí blas. Codéta cairleat sin an ceiste cormid ag gcónaí na duine tá faoi brú, codéta cairleatsa tá an feib agat istí. Áire an ceis go dtí codé háladit. So áironn sé sin an cóhex an omlan. Ní feib atá ag an duine amháin ach tá sé san sóthaí seo agus tá sogainn an seo in iarthar Belfast agus tríd na sé condaí tá sogainn codé hála an seo. Bhí coimhlinte seo ar fáil níos mó na trocha bliana agus tá lean trauma ag buint lei sin. Agus tá sogainn fásta go téann an trauma sin a rá ó glún go glún. Má tá feib ag duine óg inis agus dearn siad sin le theismothirí saca. Dearn na teismothirí bhfuil níl sin cuamh sacas na feibna bhí agin. Bhí cogadh gal ré. Bhí ar an gluain sin teach sláán ó cogadh. Níl daoine glúin sogainn féar cogadh ach tá cogadh gal ré mion saca haon. Sílim má tá maithe an féinmharuithe ag daoine. Tá sin me go leir le de cardin nó de teirleach a caithfí tú gal ag daoine gin professionanta agus an codú professionanta sin a eile. Mar taithí sogam leor daoine gin lam, dúirt siad lam, go raibh siad brúnach agus níor thola mé í. Dearan an mheabhairshláinte a gcónaí caithfí tú leirte má agus caithfí tú codú a lorg ach caithfí an codú sin a bheith an. Tá sogainn go oibríonn teiripis cante ach ag an pointe seo níl muoinú go leor choriste san service sin. I mo fást tain tá duine ag díire ar mheabhairshláinte agus an taine tá ar an factus na 123 GP campaign. Tá deich bommite ag an GP chun duine eiceil chunne an conne ach níl ag an GP ach leis a scríomh amach an duine ach go minic ní sin an céad run atá dtíar daoine tá siad géirí duine éigean le bheith a cant leo cóilear agus inis níl cóilear in ga GP practice brahann sé cé áit sin na cónaíonn tú. So kennal postcode lottery atá in ar éire. Fiú amháin nuair atá cóilear san practice tá daoine ag fannacht rá ada. Ba bhaile na gríomhí spric nua a bheith hon fihes ach lá, so ní bit duine ar bith ag fannacht níos mó na fihes ach lá ag an am seo tá daoine ag fannacht beidir sé mhí conneáil. Tá strateis nua fa conne an mheabhairshláinte le amach ag an airshláinte Robin Swan agus sílann na gríomhí gur seo seans ionteach an feib seo a réitú in san strateis sin seo strateis fa conne deich bliana. So ba bhaid leo eiceil san strateis spric nua fa conne cóilear agus a bhád níos mó airgid a choriste fásta. Sílann daoine a churann a leabhan amás haon go imóid pean saca ach ní imíonn sé nuair féin sé blas bagan sé ré ag na daoine hartarthaí. Tá tú fagtha leis an pean allmhór seo maithí mé briste agus ga bliain in sin tá mé go fáil géirí mé héana chur le céal éis. Tháinig mór galar ar an héan a dhéan rud a tharla agus tá mé ionteach bradal as mé héan mar thu mé ag an doctor agus spur mé an codú professionanta sin mar tá agam inis a né tharla seo do cáilcéithre nach mé sin ina ré agam riamh agus tá bailach eile an tá solas an in dhéan darcadas. John? Fresh. Le.